Lake jasemet abinong lo, menmen monit atum aphan kapachinidak pulote Arnam kethe pulo. Laphan abangke Barithe pu ta pu, Sining Recho pu ta pu, lapen akangtui anat pu ta pu, lapen abangke ha pirthe kangduk longle kangduk ahut, sining pen nang-isun Arnam kethe. Sining pen nang-isun ahut hongrong alongsi boha nangdolo. Lasi laso si Karbi atum aphan kethan tekang. Laso ajoine masi non put sitame laso kardom kardi ahut abangke la angsong si hemtap kimpo ladak, adon kam doji, laphan abangke laphan ke adon api pulo, laphan abangke adon akam masi pupo. Lapen laphan abangke sini pu ta pu, sera kasu pu ta pulo, lake angsong lo lapen hala aber sitame lake akasu tiar pupo, sera kasu pusi pulo. Latum abangke la abin, la avan pi abangke athak ta sirkep, aber ta sirkep, hapu athupang na sitame, avan pi abangke aber ta sirkep, athak ta sirkep. Lalo lapen lason ke sirkep, nerkep, throk, phli, hini, isi, lasonsi avan ta kedenglo lapen te hala aphan abang jasemet ke aphen tot pulo, ta ahok ahak abangke, hala abangke aharlung pule puji, lapen te non alom akai glass pule puji sitame, lake lu kachodeng, hala abangke hor kachodeng, lang kachodeng aphan abang lo, labangke avan, avan lapu. Lapen puthot abangke lo, lake harata. Harata abangke, bang sarsar atum kethan ke, laso Arnam kethe a-osa lo. Lasi labangke a-osa aphan kachinghon amat adung alongsi chibiponlo. Ho lake pi aphan abang lo. Hala abangke Arnam akumlin si pinchonglo, labangke la a-ong aphan, kopine pina jongsi mo ki-i langno atum abur akrem langno atum jongsi do, kopine pusitame kiraidunji aphan pusi la a-osa lo, sitame labangke kiraidun abang lo. Lapen puthot abang thupo, labangke birne pulo. Birne pu abangke hala Arnam kethe abong lo. Lasi la korte banghini adak si a-osa abangke chibiponlo. Lapen vangthupo lake arni pulo. Arni pulote sining angsong si kedolo, la non ilitum aphan aturi chipi, ilitum angtang kelong. Lasi alangtum ke ha sining angsong si kedo apot Arnam atum an abangke. Lasi sining angsong along dorapet pusi ilitum ke kethinlo, angsong si theklonglo, nangkroibomlo, phisar phusar arni penta. Lasi la abangke sining doraprap amatsi ha la arni aphan abangsi kethok kejirponlo. Te laso avo abang thatthelo ma? Laso avo abang thatthelo, ladak labangke ingjir arlo aphan. Ako pen sitame ilitum akhei atum ke aso angjir atum aphan chinghonpik. Lasi laso avo abangke ingjir arlo atum aphansi lodunpo, ingjir arlo atum aphan ke okeng ta lodunpo lapen la vo kereng ta lodunpo. Laso aso angjir atum bochimi ingtungmi jima kalima puta lata isi ilitum angbong pen asat kachelang dolo. Laso avo jongsi api nangmanra mo avothe pen, pati pen aso ajongsi chanjai pulote mo ahem arit along sitame chobochimi ingtungmi keplang iphi abor longponpo pu abangsi kekroilo. Lapente kopine alo abang jongsi mandetlo pulote lake labangke sopinso aphai si osomar chopathe sita keman apot pu abang ta chethan. Lasi lake vo kereng ke ingjir arlo atum aphansi lodunpo. Lapen abang lake ampartok pulo. Ampartok abang ta labangke hala abinong asopi lo. Lasi latum pinanso atum abangke latum ke kaita kedam kejo aling ta arisim aribon do, lasi ladak sitame la akumlin theplo, ladak ke thai lapente kene abat thai lapen abat hali latum arideng along abangke dolo. Lapen puthot damthupo lake Arnam kethe asar pulo. Tame ilitum hala lamarjan kadokave along sitame theklong, Sambepo pu atomo lo, lasi lake Sambepo lo, la sitame isi apor hoge monit. Thuvoiphit sitame hala sar kepleng lo. Alangli abangke thithepin pen pusitame ha chom arong damthe. Hadak apei apo atum chom damjui aphi sitame alangtum apei apo atum pen chingki chethan damthek lapen pirthe along mudit munor lapen temong atum aphan tharve, isi atharve athe kedo atum sitame acha pulo. Arong chan-o sitame athe avedet pulote, kopi pusi athe avedet ma, kosonsi athe kapadoji ma, laso abudi sitame ha chom pen kevan abang lo. Temong sitame inglimledetlo, temong sitame kopi pusi inglimledet ma, lapente hala monit atum, keplang kephi atum, hala keduk atum, kachongdat atum aphan, hala sok sang kepi sitame, kene, ton beleng ke pen ketengno sitame ton beleng paplengpledet pulote ha chom arong along, kene ari along ton chingthang, beleng chingthang, lason dokok tiktik kabisar sitame, laso kabisar menmen atum halatum ke chechinine, pirthe kedo thura pap kedo ajoine lo pu abang chechinine. Sitame laso a-Sambepo si ha chom kedam pensi la sopirthe along pap klemlo pulote, sopirthe dot pap akam klemte ha mo chom kedam sitame apap kabisar do pu abang kethan dikang aphan abangsi pini la, laso along sitame kangduk ponlo, lake jasemet Sambepo aphan lo, Arnam kethe asar pu abangsi pu ponlo. Lapen labang ke Arnam kethe ahi pulo. Jasemet ke ilitum abang ke hi pule laso aphan abang ke hala, kosonlo, raiko gunda pu aphan abang kali. Sitame ladak abang ke, ladak Puru ahemphu, Phandar ahemphu lo, Rangtik Mitik ahemphu lo. Kitun kidang along sitame, kitun kapadang, kitun kapakam, kidang kapakam. Ha hor sitame, isi kesor sitame kapakam do. Laso aphan abangsi Arnam pu aphan abangsi kipu damlo. Lasi pini abang ke Longhong jonphli lo. Hala kechengsi abinong aphan abang jonphli lo. Lapente puthot abang dopo la Birni pu along Arnam kethe akorte aphan abang jonphli lo. Lapente la Arnam kethe asar pulo la, kene Sambe aphan abang jonphli lo, lapente Arnam kethe ahi aphan jonphli si la pini abang Longhong pilo, lapente vo abang, puthot vo abang ke hala Arnam kethe aphan abang ke vo-ang alo si pilo, lapen adunthu Harata aphanta vo-ang alo si pilo, lapen Birni aphanta me vo-ang alo pilo, Arni aphan abang ke volok alo si pilo, lapen Ampartok aphan ke vo api si pilo, lapente la Sambe aphan mate sar aphanta vo api, lapente Arnam kethe ahi aphanta vo api, lasonsi piponlo.